umwami ngo yari afise abagore babiri. Ngo hanyuma ngo abagore basa nabi, ariko ngo hakaba umukene yaba hafi y'umwami, ngo kabona umugabo wiwe banezerewe, umugore avyibushe yambara akabegwa amayitwengera, ariko abandi ngo bamana umwijima mu maso yabo, kandi mu rugo iwabo ibintu vyari vyuzuye. Ngo hama ngo umwami abaza uyo muntu ati, mbega umuntu wese afise amahoro mu Imana mu mutima wiwe, nta kuntu na kumwe atosa neza, nta na kumwe. Amahoro burya ni ikintu udashobora kuronka gutyo. Amahoro y'Imana yakuzuye uranyugwa. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Uri mwiza data kandi ugira neza, uri Imana itukunda kandi twitwararika, uri Imana yaturindiye mwitiro kandi ukabutuviye amahoro, ukatwereka izuba ry'uyu munsi. Natwe nk'abana bawe tuje tugukengurukira Mana, ugira neza nyaguhoraho, kandi ndakwinginze ngo uduhe imbaraga zo gukora ibikorwa byiza biguhimbara. Mwami wanje, umwe wese amenye icyo ahamagarirwa gukora, kuko ari byo vyotuma turonka umugabane dukwiriye mu bwami. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo igihe cyose ufise imigambi myiza, ufise imigambi ari inyungu y'Imana, Imana ihagararana nawe. Haleluya. Imigambi myiza yose Imana irayishigikira. Haleluya. Iragusaba gusa ngo wewe uhaguruke. Amen. Iyo uhagurutse rero ihagararana nawe. Reka dusome muri Daniyeli igice ni cambere, turasoma kuva ku murongo w'9 dushikane ku murongo w'17. Haravuga ngo nuko Imana ituma Daniyeli akundwa n'umukuru w'inkone, amugirira impuhwe. Maze uwo mukuru w'inkone abwira Daniyeli ati, ndatinya umwami Segaba, yabageneye ingaburo z'ivyo murya n'ivyo munywa. Vyomera bite ababonye mwonze mu maso mudasa n'abandi basore urunganwe rwanyu? Muzoba munshishije umutwe ku mwami. Nuko Daniyeli aca yinginga umukuru w'abakozi bo mu rugo, uwo wa mukuru w'inkone yashizeho kuraba ibya Daniyeli, Ananiya, Mishayeli na Azariya, ati, ndakwinginze utugerageze twebwe abasavyi bawe iminsi 10, baduhe indya z'isoromano ziba arizo turya n'amazi yo kunywa. Uheze uzokwitegereze mu maso bahacu no mu maso y'abasore bajya ku vyo kurya vy'umwami, maze uko uzobona bimeze kuba ariko uzotugenza twebwe abasavyi bawe. Nuko abemerera iryo jambo, abagerageza iminsi 10. Iyo minsi 10 iheze, asanga mu maso habo ari heza kandi bayagayaga ku mubiri kurusha abandi basore bose bajya ku vyo kurya vy'umwami. Nuko uwo munyabigega aca abakura kuri vyo kurya bashingiwe no ku kinyobwa c'umuvinyu bari bakwiye kunywa, abaha indya z'isoromano. Maze abo basore uko ari 4, Imana ibaha gukerebuka n'ubumenyi mu vyanditswe vyose hamwe n'ubwenge, kandi Daniyeli yaratahura ivyerekanwa vyose hamwe n'indoto. Amen. Haleluya. Murumvise aba basore imigambi bigiriye, hama mwumve n'itegeko ryari ryatanzwe ko bategerezwa gufungura ku vyo kurya umwami afungura, ivyo kurya biterekerewe, vyo kurya bihumanye, ariko kubera umugambi bigiriye ukora ku mutima w'Imana. Haleluya. Ngo baragenda babwira umukuru yarajejwe kubagaburira,
arababarira ati ibi bintu ntavyo nokora ngo nemere ko mudafungura kuri ibi, ati kuko umwami asanze mwonze yonyica. Baramubwira tumviriza, turakwinginze twebwe tugerageze iminsi 10 gusa niyo tuguhaye. Haleluya. Atukabona tudasa neza tuzokwemera tubike. Haleluya. Imana mwijuru inezererwa n'ingingo aba bahungu bafashe. Haleluya. Haleluya. Nguyu umukuru yeyo yarajejwe kubagaburira ngo aravyemera, tireka ndabapime kubera ikiganza ciza cohoraho cari kuri we. Haleluya. Ikiganza c'Imana ciza kiri kuri wewe, nta kintu na kimwe wokora ngo ntigicemo. Haleluya. Kuko Imana bigize iki? Imana biri mu ruhande rwawe, Imana bigushigikiye, Imana bikunezererewe. Haleluya. Ngo batangura kubagaburira rero indya z'insoromano, ngo bakabaha n'amazi. Haleluya. Ngo iminsi 10 iheze, wa mukuru yabajejwe kubagaburira ngo aza kubaraba, ngo asanga ngo barayagayaga. Haleluya. Asanga ngo barayagayaga, Imana yarasize vya byo kurya, baravyibuha bamera neza. Ngo hanyuma aravuga ati nukuri ndabibakuyeko, nimuzohora mujya ibyo mushaka. Haleluya. Haleluya. Ati muzohora mugira iki? Muzohora mujya ibyo mushaka. Bantu b'Imana, abantu benshi barahemuka kubera iki? Kubera tama, kubera guhababuka. Ariko igihe Imana ikwishimiye, duke wowe ufise woturonkeramwe amahoro. Haleluya. Gusumba abafise bitayega, gusumba abirirwa bakora amakosa, ugasanga ufise amahoro, ufise umunezero, ufise ubuzima buruta ubwo abo bagendera mu bibi kandi bari bakikujwe na byinshi. Haleluya. Kubera iki? Kubera Imana nitanga amahoro, Imana nitanga kuzura. Haleluya. Ukanyugwa. Amen. Ndamaze kubona hariho inkuru, ngisinzi ko ari umugani canke ari inkuru y'ukuri, ariko uko biri kose n'ikintu gishobora kwigisha umuntu. Ngo umwami ngo yari afise abagore babiri, ngo hanyuma ngo abagore ntibasa nabi, ariko ngo hakaba umukene yaba hafi y'umwami, ngo kabona umugabo wiwe banezerewe, umugore avyibushe, yambara akabegwa, amayitwengera, ariko abandi ngo bamana umwijima mu maso yabo, kandi mu rugo iwabo ibintu vyari vyuzuye. Ngo hama ngo umwami abaza uyo muntu ati mbega gute mbona umugore wawe avyibushe kandi mbona ubuzima mubayemwo ari ubuzima bubayabaye? Hanyuma uyo mugabo aramubwira ati jewe nta kindi ndamuha umugore wanje, ati n'ururimi. Ati n'ururimi gusa. Ngo acagenda ategeka ngo indimi z'inka zose babaga bazizanira umwami, kugira ngo abagore biwe arabe ko bovyibuha bosa neza. Hewe neza ngo barajya zandi yako nta wigeze atora n'igarama imwe. Hanyuma ngo aragaruka aramubaza ati none ko nafashe indimi zose nkazizana, nkazihereza abagore banje, mugabo mbona baguma kwa kundi. Hanyuma aramubwira ati rega sururimi gw'inka wagaburira, ati nukubabwira amajambo meza, ati je nta kindi muri bike dufise ndamuha amahoro, ndamunezereza, turaganira dusangira vyose, nta jambo ribiriva mu kanwa kanje. Atera intege umudamu wiwe. Urumva bisigura ngo abantu ushobora guhahamira vyinshi, kandi ivyo vyinshi ukabiburiramwe amahoro. Ariko ufise bike biri mu Imana, ukabinezerererwamo. Aba bantu wumvise banka kurya ibintu inyama mwamajya kunywa mu vinyanywa, ni cimezo gikomeye. Ariko Imana nayo iravuga ngo naho borya inyabutongo bakarya utuduharage, reka ndadushiremwe amavitamine yose akwiye kugira ngo baze baseruka imbere y'umwami barabadasanzwe. Rero umuntu wese afise amahoro mu Imana mu mutima wiwe, nta kuntu na kumwe atosa neza, nta na kumwe. Amahoro burya ni ikintu udashobora kuronka gutyo. Amahoro y'Imana yakuzuye uranyugwa. Haleluya. Ariko amahoro y'Imana igihe atari muri wewe uhorana ubwoba, uhorana umutima uhagaze,
ntutekanira muri wewe, dutekana nta mutekano. Ariko aba bahungu kwera bari bafise amahoro y'Imana, batekanye, baravyibusha, Imana irabavyibusha, Imana irabasiga. Haleluya. N'uyu mukuru w'inkone aravuga ati no, aba bantu nta mpamvu nimwe bubandanya gufungura kuri ibi bintu, kuko nababifuye basanze ahubwo ngo babarusha ubwiza. Kubera iki? Kubera Imana. Rero nawe muntu w'Imana, ndakwifuriza kugendana nayo. Haleluya. Gendana nayo, rondera Imana, uyigire iya mbere mu buzima bwawe. Izoguha amahoro, izoguha amagara meza, izoguha umutekano, izogutunganiriza. Igihambaye ni ukugendana nayo. Haleluya. Ukayishyira mu vyawe. Haleluya. Ukayishyira mu vyawe. Iguha n'ubwenge bw'ingene wifata, iguha n'ubwenge ingene ukora ibintu. Haleluya. Ngo aba bahungu, ngo baba bantu badasanzwe. Haleluya. Ngaha ku murongo ku murongo w'17 ngo maze ngo abo basore ukwari bane Imana iba gukerebuka n'ubwenge mu vyanditswe. Kubera bahaye icubahiro Imana, bagize iya mbere Imana ibaha iki? Ngo ibaha ubwenge n'ubukerebutsi, barusha babandi bose bariko barigana. Ibindi babironse gutyo kubera ari inyifato bagize, kubera determination bagize. Haleluya. Imana ni Imana de principe, uhagararanye nawe murajana, ugenze uko ishaka murajana. Mugabe igihe udashatse kugenda uko ishaka, irahagararika kuri ndimi. Haleluya. Bagenze uko Imana ishaka, hama nayo bagira iki? Ibatera iteka. Amen. Ngo maze ngo ubumenyi mu vyanditswe vyose, ngo hamwe n'ubwenge, ngo kandi Daniyeli yaratahura ivyerekanwa vyose hamwe n'indoto. Daniyeli we Imana yamugize ubudasanzwe, yahishura indoto, tuzobibona imbere. Haleluya. Yaronse ubwenge budasanzwe, aronka ubumenyi budasanzwe, bose baraburonse. Kubera iki? Kubera bagize Imana iya mbere. Rero nawe uyu munsi ukaba ushaka gukoresha ibidasanzwe, ukaba ushaka kugera kure, ukaba ushaka guhezagirwa, ukaba ushaka amahoro, ukaba ushaka umunezero, gendana nayo. Haleluya. Ivyo irabiguha, kandi ivyo yarabisezeranye, kandi ivyo isezeranye irabikora, ntizikubesha. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mugira umunsi mwiza. Data ndagushima, uri Imana idabesha, uri Imana ivyo yasezeranye ibishitsa, kuko we nturi umwana w'umuntu ngo ubeshe canke ngo unanigwe. Umwana w'umuntu we gusezeranira, ariko ejo vyamunanira bigahinduka. Ariko wowe sikuri, sikumeze, sikukora, uri Imana ikora ibikomeye n'ibitangaza. Rero muvyeyi mwiza, ndagushimiye, icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.